бойынша кезекте десанттар командасына береміз. Жігіттер келе жаратып турукалар үшін қалар үшін қата мекен ата жұрт деген жерде тұрған жерлер бірімдікте бекем алар мені келіде кеңбере алар кім жүріп көмтерін алар мені келіне туғандай кені абатын өчірді жаңа ұрамдар тоқатандар сен күшті әр жүріп келе деген жерде алар әр жүріп керім үшін дұйық Thank you.
Azamazsınlar cigitler. Erkin!